Google Map pra sai sana ja ase. Jaga tu sundur ase. Etia moikhan tu bike tu uphale rakhi dise. Ena kurina tahan la bosti la. Apni la cycle la naam ki ase? Najane. Tumula plate ulai lise ne khai libo. Sorom rakhile bishi khai de. Jaga tu ekdam sundur ase de. Olop sapha kuri ase, ghas khan kati ase. Hello guys, welcome back once again. Aji moikhan sati moikhan KZ village te ja ase. Aji moikhan la bike. Moto vlog. Ha. Moto vlog koi na. Moto vlog kuribole kile, moto vlog to kuribo mon ja ase, hoilebi GoPro nai to. Okat nai, okat nai moi. Chalo, thik ase. Moikhan tinjun ja ase KZ village te. Ena kurina apni khan ke future te kuribo moto vlog na. Ena kurina apni khan ke kuri kurina dikhabo apni khan ke jaga khan bi na, location khan kina ase. Chalo, ulai jabo etia. Olop intro lobole nimite olop ena parking kurina video shoot kuri ase. Chalo, see you guys. A few inches later. Moikhan KZ village te ja ase hoilebi jaga bi najane, ena kurina Google Map pra sai sana ja ase. Jaga tu sundur ase. KZ village tu kote thakibo na? KZ village tu ekbar bi jai sa nai ena kurina. Aji first time ja ase, Google Map te sai sana ja ase hoilebi location tu ulta pulta dikha ase. Manu ke rakhai na hudi ase. Aro mola phone tu camera utu din pani te gusa tu aro ketiaba bia hoi jai, ketiaba bhal hoi jai, ena kurina side la phone pra shoot kuri ase moi. Kote ase kuishe? Age te ase kuishe? Aro ki Google Map te bhal show nokore? Show kuri ase. Age te ase kuishe, sida jabo kuishe. Chalo, thik ase. Punchile apni khan ke dikhai dibo, jaga tu kine ase. Age te aram te rasta eman bia ase. Bike bi letra hoi jaise aro. Shining hoi na ahisile. Chalo. Aro once again, see you guys. इसकी माँ का भोला चेहरा। 6 hours later. Moikhan etia KZ village te punchise. Ena kurina etia bhai la ghor te ahina ase. Bhai la ghor te ahina ase. Tala cousin ase. Ena kurina etu KZ busti la. KZ busti la. Ki kobo? Handsome boy. Handsome boy na? Na. Chalo. Boss, boss. Rasta eman bia ase. Ghor jai na ki kuribo lage? Etu ultrasound kuribo lagibo. Nari kote ase, kidney kote ase, liver kote ase, ekbar jai check kuribo lagibo. Rasta eman bia ase. Tahan la ghor ase etu. Tahan la kitchen. Chalo. Ena kurina apni khan ke dikhabo. Tai bhai para ekta jaga te loi jabo kuishe, nodi ekta te. Ena kurina jai sabo. Tahan la KZ village la sobse hot location te, sobse wow location te jai sabo, ena kurina jai na sabo. Etu wow tu wow ase na sai sabo. Chalo. Etia moikhan tu bike tu uphale rakhi dise. Ena kurina tahan la bosti la hotspot te jai ase moikhan. Wow, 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 spot te jai ase. Chalo, jaga kina ase jai na sai sabo. Rasta eman bia ase, etu karne moikhan alchi lagi ase, etu karne tala gari para jai ase. Ena kurina dikhabo apni khan ke, sai thakibi vlog tu. Moikhan tate tahan la location ekta jabo thakishe hoilebi rasta eman bia ase, etu karne wapas ahi ase. Ena kurina tahan la ghor te wapas ahi ase aro. Ami fruits dikhabo moi. Etu ase fruits tu. Aro etu tahan la gari. Sabo kina hobo, age ki planning kuribo. Bhai khan la ghor te bhat sabji banai dise koise. Khai na jabo na, nakhai na jabo. Planning sai sabo, compound tu moja. Apni la cycle la naam ki ase? Najane. Ki kha ase, modram? Mitha ase na tenga ase? Mitha ase. Khai lobo, bhai la ghor para, tala amar para dish banai dise, cook kuri dise. Rice, local fish, aru etu pork with akhuni, aru etu cabbage, aru etu spring onion la chutney. Thik ase. Pakai dise ne olop khai lobo. Tui nakhai ne? Ha? Tui nakhai ne? Moi toh etu meat tu nakhabo, local fish tu khai dibo. Ya, fish bi nakhai bole ase na, tara bacha khan. High protein nimite khai dibo toh, journey te birai ase na, bike ride kuri ase toh. Tui non veg ase ne? Tinjon kiman? Etu moi la plate ulai loise ne khai dibo. Sorom rakhile bishi khai de. Chalo, thik ase. Khai na apni khan ke log kuribo aro. Kote jabo? Sorom lagi ase, malik sorom lagi ase. Thik ase. See you guys again and again. Khai na khotom hoi jaise. Mas tu A1 thakise de. Na kina thakise de. Khai na khotom hoise. Sabji tu, acha. Sabji tu koi nishina ekdum moja thakise de, local mas ase na. Khabole eman mitha ase. Moi tu pork khan tu nakhai. To sathi khan he khaise, tahan kina taste thakise, tahan he kobo. Pork tu kina thakise? A1. Chamus ko dise. Etu order na, etu order na. Asa na. Small pork. Moi pork tu kha nai, moi tu nai, moi nakhai na. Fish tu A1 thakise de. Chalo, ena kurina etia tahan la fishing pond te jabole ase. Etu plum ase na ki ase? Plum, plum. Plum ase na? Plum koi na? Etu plum na. Etu ki ase etu? Etu, etu. Tinta guti thake. Naam ki ase na etu? Etu bhal ase. Bhal ase? Digestion bhal ase. Etia bhat khai loise, bhat khai na rest kuri na bhai khan la fishing pond te ja ase. Age te rasta ekdam biya ase, extreme. Rasta tu biya ase. Etu KZ busti aram de na Dimapur para. View tu enika ase. Busti tu sundur ase de. Hoile bi rasta aha time te, Dimapur phala para aha time te rasta tu ekdam biya ase. Next time tu aise koile tu bike para nahibo. Pura sathi la gari para loi na ahibo. Tala gari para ahibo. Bike tu halat biya hoi jai. Nari sari, kidney sidney, liver siver sob hili jai. Ena etu karne next Sunday tu sathi la gari loi na ahibo, ena kurina pond tu sabo kina ase, poila ena kurina bhal ase koile tu angling kuribo. Juta tu sabi na oi. Ekdam biya hoise. Jaga tu ekdam sundur ase de. Eman sundur ase jaga tu, peace hoina ekdam moja ase. Dimapur te ene bi ghor bi rasta osor te ase. Gari la awaz huni huni na alchi hoi jai. Wapas jabole alchi lagi ase etia tu. Rasta bi eman biya ase. Insolo, tola baba ke kuna chopper mangibi na. Cho. Bike para tu jabo na paribo. Halat bi biya hoi jai ase. Le, punchi jaise. Osor, osor koi thaka manu tu. Aya, eman dur te ase. Etu ase tahan la pond tu etu ase. Etu bi tahan la pond ase. Utu bi ekta, duita, tinta. Tinta bi tahan la pond ase etu. Planning kuri sabo next Sunday aina fishing kuribole. Deep ase kuishe? Deep ase kuishe? Sa hisab te tu nalage to. Halat biya hoi jaise kwa. Utu ghor ase. Phale para birai, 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 guri, guri na ephale aise. Ai, ai, ai. Ena kurina manu khan etu olop sapha kuri ase. Ghas khan kati ase. Aji moikhan ekta jaga te jabo thakishe hoile bi, age te koa nishina rasta bi ekdam biya thakishe. To upai nai. Gari jala rasta bi nohoi. 4x4 thakile to Thar khan nohoile bi Gypsy khan thakile to jabo para thakishe hoile bi Bolero khan to risk lobo napare. Etu karne wapas ghuri na ahishe, ena kurina tahan la ghor te bhat khai na olop rest kurina next Sunday karne ena angling la olop fishing la jaga sabo kena ahishe moikhan. Etu ase. Kuntu, kote mas bishi ase? Ite mas bishi ase? Sim lagya? Tu ase, bhai ase. Sorom lagi ase tai. Camera shy ase tai. Eku nai. Aste aste hiki jabo tai bi. Etu ase. Etia KZ village pra ulai na four lane te bohi ase bridge te. View sabi na, moja ase. Ete pra Horlicks olop anise moi. To side la stove ase, tar pra olop gorom kuri, tar pra olop gorom kurina khai lobo. Olop refreshment kuri lobo, etu Horlicks ase de. Gao nimite bhal ase na. View sabi na, ekdum moja ase. Etu khai lobo, ena kurina ulai jabo. Tai jun photo click kuribo bishi. To tai jun la photo click kuribo, ena kurina ulai jabo. Oh, age phale tata ekjon, tata ekta pulti na ase. Eman biya pra. Jai na sabo thakishe hoile bi time nai na. Ghor te jabo, ghor bi jabo lage, etu karne nasabo jaise. Apni khan ke dikhabo ke thakishe hoile bi, rati bi hoi jai ase. Chalo. Chalo, thik ase. Video tu imane thakibo. Aro next video te apni khan ke log kuribo. Chalo, till then. Bye bye. Peace out. Peace out. Chalo, de, bye bye.